Jaa, just. Nii. Eri. Mul on siis riidlatükki veel ju. On küll. Ma ei näe. Sa ei näegi. Monitor on teist kiri keeratud. Aga kohe keeram riidlatükki monitori. Kui ma nüüd ise alla ei kupata. Aa, jaa. Nüüd on aneks, ma näen juba kaasesse täiesti ju. Jaa, üks asi veel. Maarja-Liisa... Oda, keera seda monitori. Maarja-Liisi ja... on ta Maarja-Liis? Jaa, Maarja-Liis. Ja Andrusele tervisi siit... köögist, Marguse köögist. Köögist, see on minu köög. Kuidas tahate, et see ka internetis oleks, siis te peate mulle muidugi seda mainima. Võib-olla toodi söömine sobiks väga hästi. Jaa, täiega. Täiega sobiks. Mis mu sõbrad arvavad, mu sõbrad nii arvavad siis. Ja kohe kindlasti sobib. Jaa, täiega. Ja eriti, eriti läbustamine. Igal ühel üks võt. Ma ei tea. Ja tundub küll nii oli. Või on piisa kaks tükki. No jah, panen. Paneme kaks. Panen, kui palju ma panen sinu. Aitab, jah. Ja sul toodi siis sinna. Siis oleks kohvi torte. Aitab, jah. Jah, ikka. Ma tõi mahu teised asjad ära. Suhkur ja koor. Aanad on ka ühte kohti veel juurde. Kohe kindlasti. Ma kuulsin korki. Kohe kindlasti kaks. Et ühest kindlasti ei piisa. Ei piisa, ma kindlasti. Margus ta pagahte ju. Margus ei joo koorega. Ei joo. Ei. Margus on musta kohviga. Nüüd läks pagumul otsa. Ahlas läks. Vahet ei ole. Aada, kuidas me seda... Saad lahti ka või? Ega ikka ei saa küll. Mina väiksena sain, aga ma ei tea, kas ma nüüd ka saan. Olen sain. Ei. Sina saida, aga miks? Ma lasen sul teha, kui sa lahti said. Jaa. Pane endal selle... Nii. Selle sisse. Ma panengi kohasi. Kuuled laulu. Kuulsid, jah? Jah, mis pähe lõi. On kohv köögis jahtuda võib. Ma kuulin, mis pähe lõi. See oli ka muidugi. Kuidas seda lahti väikistada? Söömata, nii minema pead seal. Oota, Anna, ma teen sulle lahti. Eesti ütlesin, seda lahti väikistada. Ei ma nüüd. Ma sa tead, kuhu sa võid minna. Ah jaa! Selle vägistamise YouTube video... Mida sa põhjendad video? Ei, ma ei saa seda aina lõigata muide. Ah, ei saa, jah? AT-na läheb üles. No jah. Mis sa selle... Kohvi kohtunud. Põhjustad. Mis selle... Noh... Kuidas seda põhjendad, mida sa ütlesid, ütled, et see on kohvi kooris. Jah, just. Et me paneme selle torti nüüd siia ära justi. Sööme natuke ja siin me paneme pausi, sest kõik tervet pikka videot ilmselt ei saa. Ma teen aasele lahti selle. Anna see koos siia. Et me on selle Andrusele ja Marjaliisile tervisi veel ja siis teile. Jaa, minu poolt ka. Teile see video meil siin minu sünnipäeval. Ja ka meil läheb see ka teistis koosmisse. Ma olen tarv sellega just on laps ka loomulikult. Ja kohe kindlasti, eks? Jah. Ja mida asi sul juhtunud on? See on ümbadein. Ja täiesti pritsin täiesti. Oh, issand jumal! See oleks päris väbu ja... See on see pritsimise... Nii, kuidas ma nüüd korlan sul? Üle lõuastan. Ma ei tea, hapsas on kekkide.
noh, video teeb alati. Mina see video peale ei pala. Video peale ei saa vaadata. Kaamerasse saab. Nii. Kui eestlased seda vaatavad, mis nad arvavad? Üks veel, Anna. Kaks piski. Ma arvan, et Anne mõtles midagi muud. Selle... Aga kindlasti ma ei... Eesti keel on meil vigane. No on küll, jah. Sul vedas praegu. Selles suhtes head videovaatajad on meil sellised eestikeelsed kõlksud siin vahepeal sees. Et keegi mõtleks, et me ajame mingit udu siin. Nii, suhku peame ka siis panema. Aga kus suhkul on? Ma panin. Suhkul on seal. Ma olin näinud. Ta oli minu juures suhkul. Ma panin ise või kolla. Jah. Kaks või? Kaks. Mulle ka kaks. Muide, muusika, mis siin mängib. See võib autorite õigusega rikutud olla. Mis siis saab? Midagi ei saa, Anja. Anja? Ja just, miks ta peaks olema... Selles suhtes, et vaata muusika, laul ja ansambel. Kui need nagu laulja ei on kehtestanud oma nagu selle autori maksu, siis see lugu, mis tausta mängib, siis tänu sellele see video üles ei saa panna. Aga ehk ei ole autori õigusega. Siin on päris mitu laulu, nii et... Jah. Ehk ei ole. Siin me peame vaikuses istuma, aga kes tahab vaikuses istuma? Keegi taha. Mina või ei taha. Oi, ma tahsin sohku. No appa näiteks, noh. Ütleme, mis me appast, sest... Nii. Aga see ei ole appa kahjuks või õnneks, ma ei tea. Igatahes see appa järgi on tehtud. Tundub see nagu appa. On, jah. Ja tundub küll. Eesti keeles on tehtud see nii järgi, et... Aga ka see laul võib autoriõigusega kaitstud, nii et... Võib küll, ega see... Mis siis, et ta on teinud nagu teise bändi järgi. Aga selle... Väsnaga, kui see nii ka on, siis nii on. Jah. Siin on midagi teha. No ta üritab ikka. Jah. Ei saa asja, mina olen nüüd laula. Eesti keele. See on kõik täpselt järgi tehtud. Täpselt. Ja see oli see aeg, vaata, kui lubati kõik asju teha. Jah. Praegu vaata ei lubata. Jah. Jah. Nii, kus? Ei see kus tardiviilu sa soovid siin, eks kõik mis sul vastu? Jah, aga vahet ei ole. Ja see on kõik ühesugused suurused. Ma ootan endale ära enne. Oi. Oda! Läbu! Ma looda, et ei läinud praegu sinna, kus läheb. Läheb. Aga see on ju video võru ju. Jah, see ongi sünnipäeva, aga. See ongi sünnipäev, noh. Selline see sünnipäev ongi, noh. Mis sünnipäev see on, kui läbu ei ole? Just täpselt. Aga sinu juures näiteks. Oli seal, ma mäletan. Jah, oli. Ja minu juures on ka olnud. Mis kahest tükist tuleb paar või rohkem? Jah, kohe kindlasti. Soosa minu omas ka veel. Jah, just. Nalja teete ära. Ja kohe tuli küll kindlasti. Peas, et ma... Need teised ka nüüd, Andrus ja need. Näeva, mis sünnipäev pidu siin on. No sünnipäeva pidu on meil selline, Andrus. Ja ma räägin Andrusele ja Marjanis. Jah. Et meil on noh, selline lihtsalt. Jah. Meil ei olegi teist suga. Vaata siia. No see... Ha ha ha!
Meie, meie natuke teeme veel paar minutit videot ja see on siis see video, kus te näete natukene, kuidas me torti sööme siin. No, ajame testeliso peale. Aja! Ei ole üldse see lugu, eks? No, mina tõmbasin üks päev alla kuskil. Ah, ma ossin vist selle. Ah, toot, on täiega hea. Ah jah, Malgu teeb minule, jah? Ei, mis moodi see laul on? Kõigepealt, mõtleme ennem, mida me räägime ja ütleme ja küsime ja mõtleme, sest see video läheb interneti. Jah. See on tõsi, hea video vaataja. Tuli, tuli, leia üles. Täpselt. Oota! Õige mees, leia üles. Oota, kellele see nüüd mõelnud oli? Jah. Ei ole nii. Jätku on küll. No see puudutub ka. Seda ei saa öelda. Seda me ei saa öelda, jah? See. Laul räägib väga palju. Oota! Oota ära, kuul kohe nüüd! Üksi läheb. Ma hakkab võtta. Tooti isu rohkem tulema tule ja lauluga. Ma ei ole veel kohvi joonud, muideks. Ja ma oodan, et ma ei läpusta kohviga. Eesta! Me sööme niimoodi torti. Enju. Jäädä minulle ennüks laula. Sama siin! Praat on täiukud. Sul seda vist ilmselt veel ei ole. Mõtlen, ma ju tegin midagi ja see on, ei ole originaal. See on, ma Soomest tulin. Siis ma koostasin mõnusu see vanemate Eesti laulute CD. Parimad tulud. Kiiruma saada. Jaa, jah! Saades just tõu. Jaa, just! Siis on tuletaks meelde muidugi, kui rääkida, kus see video võib inimesed vaadata Saaremaal, Hiiumaal, on siin mida iganes, kus internet. Siis Saaremaa vals. Iiuma, Oleksõl ja nii Vormsi lugugi olemas. Palun väga võtke viska kädest. Aga nad see lugu... See on üle plaanis. On üle plaanis. Tulin on, jah? Jaa. Mis sa räägid see? Tasa kesti. Vaata, et sa siis ei...
täna. Ma räägin sinna torti ja vette. Ma juba ütlesin ennast juba. Jaa, just. Klaas jääb ka ette. Hullu, ma ei poole, ma sain selle kuda ette. Ma olen nüüd jääb kahvelki nähtetä. Oota, kahvel seal pole. Mida sul siin on? Probleemid või? Probleemid, jah. Aja, tordi tükk oli siin peal. Ma mõtle, kui... Kes seda kõik? Kas sa arvad, et ei segalud sul kibe? Kibe oli jänatugine. Siis ka päris kindlasti see. Ma ei segan korralikult. Ma olen ka täpselt sama tunne. Mis te tegite? Ma arvan, et sul segas ise joonel kohti. Jah. Ole, aga siis ma olen, kui ma olen seganud, kuidas kaks tükki panin? Kuhu panin kaks? Suhkrut panin võga. Jah, just. Mõlemad ei kaks. Mul on omme, et jõud, ma ei räägigi sellest rohkem, aga ma pean omme kuskil käima. Ja mina pean. Just täpselt. Keskus kogu. Ei ole nii, Anja. On, see on Jaaki ole. Ja Chicago. Jaa. Chicago politsei. Mitte põmm. Võmme, et ka olla, aga politsei või ka olla. Öelda! Osna! Sinu jalge ei mulle saa lausta. Ma võin öelda, kes see on. Aga ongi õigus. Ma oleks pakkunud, mis vägi? Noh. Aga ma ei ole täpselt. Võibolla on Jaaki ole, võibolla on kes vägi. Ma Jaaki ole, Jaaki ole. Jaak Tõnis mägi nüüd küll ei laulata Jaaki ole. Mul on see kõga rauke. On näe! Oi! Nii ta ma just tegin! Ma olen isegi selle aulud mul jäänud mõnikord. Kahju, et seda ka rauke, et me ei jõua laulda. See laul on eriti keerukas võibolla. Kiire laulda. Ja see on kiire, jah. Ja sõnad on hästi, noh, kiire. Ja nad on lihtsalt laused ja sõnad. Ja mul on see vähe kulunud see laul. On, noh. Nii hästi. Sul on, noh. Me ei juba nii kui nüüd kõik see laulu. Kui me tahame loomu mängida mängida. Jaa, just. PlayStation. Jaa, PlayStation ka veel. PlayStation? Nii ma pidan selle siit. Aga sa oled võtta ka või? Ei saa üldse, eks? Vaata, Riina oli kohvi sisse üle. Ei lähe! Aga mida? Aga tordi siis rääkida küll. Riina ma olin kohvi sisse. Aga vaadad, sa nüüd kurkva ja jah. Ja siis ehk kõik väikseks jääi. Oli kuulda kõrveldäin. Just! Kuigi ise naust nii hall, oli õnne olnud, käis ringi suurt. Kuidas ma bussimüügitused olid? Sõid liiga palju vajar puusi. Jah.
sellepärast, et seda oli liiga palju ja täna on sama lugu. No, minu ima just arvab, et arbuus ei ole olemas siin. See arbuus. Ma mõtlesin siia pool arbuusi korraga ära. Mõtle, pool arbuusi korraga ära. Pool ära süüa. Jaa, see oli juba liiga palju. No veerandist oleks pisanud ju. See oli organismi nagu mürgitamine. Just täpselt. Siis ma lihtsalt käinki välja WC. Tarmo lugu. Loojumas päev. Ja räägle, et Tarmo loob ka. Ja. Aga okei on see seda. Jah. See video teile on see. Kallid, parimad sõbrad. Iiuma sõbrad. See teate antud meile. Te olete parimad südames. Just täpselt. Okei, tervise. Tšau. Tšau.